habiendo dicho eso, pasamos con nuestros amigos de Catalepsia, que están sacando este disco esta semana. Está pero calentito, recién salió del horno. Este disco se llama Muerto en Vida, y obviamente que hace referencia a la banda Catalepsia. Tiene 8 cortes: Corpus Visceral, Patógeno, Abismo, Osamentas, Catalepsia, Bastardos, Agonía y Masacre. A Catalepsia lo pueden encontrar como Catalepsia Band, @Catalepsia Band en Instagram, y ahí se pueden contactar y obtener este excelente disco. Es una banda muy recomendable. Yo la escuché bien, con alta atención el disco, y no sé, tiene, o sea, obviamente es una banda de death metal brutal, pero tiene bastante de thrash, de heavy, porque los guitarristas son muy buenos guitarristas. Me sorprendió bastante la banda. Yo había escuchado algo por ahí de ellos, por ahí tengo algo. Alguien en algún momento me pasó algo de ellos, un amigo de Rancagua, ahí lo vamos a mencionar. Vamos con Catalepsia y su tema homónimo y el saludo que nos mandaron también como banda. Aquí vamos entonces, Catalepsia. Hola Curicó, Chile y Radio Pulso. Nosotros somos Catalepsia de Graneros, con 20 años de trayectoria. Queremos invitarlos a escuchar nuestro disco recién lanzado a las plataformas, llamado Muerto en Vida. Los invitamos a seguir nuestras redes sociales: Catalepsia Metal Band en Instagram y Catalepsia Banda en YouTube. Agradecer de antemano a Radio Pulso y al programa Estruendo Letal por la difusión. ¡Gracias, muchachos! ¡Oh! ¡A la mierda! Para el próximo programa voy a tener la conexión del audio de la radio al celular para la transmisión de Instagram. Así que me disculpan el audio esta vez, pero fue de improviso. Nunca había pensado hacerlo, pero lo voy a seguir haciendo porque Instagram no me está cortando la transmisión. Y lo bueno es que no me han parado el programa, así que voy a seguir transmitiendo el programa por Instagram y por la radio, obviamente. Este es un programa de radio, no es un podcast, es en vivo, y la idea es eso, de que la música salga en vivo y todo. Bueno, tengo una pauta, pero voy improvisando también. Y nada, pues les doy las gracias que estén conectados. Sigan a las bandas que yo muestro. Generalmente las busco con pinza, así que no coloco cualquier banda. Ahí están saliendo muy buenas bandas en Chile, han progresado mucho. Bueno, el avance de la tecnología también apoya mucho, pero hay que ver las bandas en vivo, ahí se ven los gallos, pues, compadre. Llevamos muchos años en esto, así que sabemos de lo que estamos hablando, así que no creo que nos equivoquemos, menos con estas bandas. En las plataformas, en Spotify está este disco, está en YouTube, en Tilda, iTunes, así que nada, pues, tienes que buscar ahí Catalepsia Muerto en Vida.
Aquí vamos a tratar de mostrar un poco de la banda. Yo en realidad conozco poco la banda, cuando no las conozco mucho, trato de no guiarme por lo que dice las páginas web especializadas, que en realidad a veces no son tan especializadas, así que no puedo hacer una referencia de cosas que están escritas y a veces ni siquiera son ciertas. Así que vamos a seguir con Catalepsia y este disco Muerto en Vida. Y ahora vamos con Patógeno, que creo que es su single. Ahí vi el videoclip y es muy chévere. Patógeno. Disculpen, este es una grabación en vivo. Genial. Bueno, quería comentarles que Catalepsia se va a estar presentando el día 16 de diciembre acá en Curicó, en Bar Nativo, celebrando los 10 años de la productora Infernal Death, junto con unas excelentes bandas que están por confirmarse. Ahí el productor me estuvo hablando hoy día que cuáles bandas son, pero como no están confirmadas no vamos a decir nada. Yo por mi parte puedo decir que Catalepsia va a estar el día 16 de diciembre en el Bar Nativo acá en Curicó. También les quiero recordar que el día 21 va a estar Hora de God junto a nuestros hermanos de Sex of Torment, que va a estar presentando nuevo material. Ellos son una banda de doom metal de acá de Curicó, que hace poco sacaron un material, y por acá lo tengo, Sex of Torment. No lo encontré, pero ellos se van a estar presentando el día 21 con Hora de God y otra excelente banda que no la anoté porque me faltó un poco de tiempo sobre eso. Pero el día 21 Bar Nativo, Sex of Torment, Hora de God, pueden buscar ahí en las redes sociales de Externo Letal, en el Botife y Infernal Death. Van a poder encontrar toda la información. Y seguimos con nuestros amigos de Catalepsia y el tema Abismo.
Muchas gracias muchachos por hacerme llegar el disco y eso de Michael Dyser que tiene. Acá siempre van a estar las puertas abiertas de Son Delgado. También quiero saludar a nuestro amigo de Tomás Marcano que también estuvieron en contacto o se conectaron a la transmisión acá. Y nada, acá termina Son Delgado, que sale todos los días jueves de 17 a 20 horas, no los días viernes. Así que los dejo, muchas gracias, un placer, que viva el metal, compadre. Los esperamos hasta la próxima semana en Estruendo de Caer, siempre por Pulso Radio.